Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 21, mweinĩ wa 10, mwaka nĩ wa 2022. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. No tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kya YouTube, ĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Nĩũthokya nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩseso ya kũthũima nzama ya maminista kũendeea kwĩ ũmũnthĩ kwa mũthenya wa kana. Ũkunĩkĩli kwonany'a kana syana 122 nivukĩtw'e kaũntĩ ya Makueni mwakanĩ ũũ. Ũkani mũvyũ kumw'a kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe maikwatya mwaki mũtitũnĩ wa nyamũ wa Kyũlũ. Na ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbeũ ya kũvanda kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe. Vilingi wa Maũvoo. Nĩ na ũkethya na na ũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkũtwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ũmũnthĩ nĩwavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbeũ kwa kwĩ aĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkĩlya nĩma na kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana kwa ene nthĩ. Aineena nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwaĩiw'e kĩsionĩ kya Tala, ngavana Wavinya nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩvikĩĩa ene nthĩ 1500 ala avinyĩĩe nthĩnĩ wa ward 40 sya kaũntĩ ya Masakũ, na ũkũlya vaikakũsĩwe ngusanĩsyo nthĩnĩ wa ũnengani wa mbeũ ĩĩ. Mũandĩki witũ Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya mawatho make kwĩ mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, na mũno maũndũ meũkonya nĩma na ũkwati vamwe na kwĩkwatĩa lĩu wa kwĩanĩa, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwambĩĩsye ĩtambya ya kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ mbeũ ya kũvanda na kwĩyũmbanĩsya mbua, na nĩ ĩseso ĩla yambĩĩw'e kĩwanzanĩ kya Tala Matũngũlũ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. This is the second phase of our Chakula Mezani food security agenda. In this Chakula Mezani seed program, we will give our farmers the following farm inputs: 35 tons of maize seeds, 28 tons of bean seeds, 22 tons of green grams, 28,000 avocado tree seedlings, 120 fish ponds, and also mbeũ ya nyeki. Wavinya nĩwamenda atongoi mevo ma MCA na atongoi angĩ mũvĩanĩ wa ũĩmi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana mbeũ ĩĩ nĩyavikĩa ene nthĩ nesa. Na vaisye kũinakonany'a ite na umĩlu ĩũlũ wa ũnyaĩĩkya wa mbeũ ĩno kwĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa ward 40 sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ. Especially agriculture ala me vava, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea na ndimũtavya nesa mbeũ ĩno ĩvike vala yaĩle ũvika. Nĩmwe asikalĩ makwa no andũ aa. Ii syĩndũ syathi naĩ, nomo meka ata? Nomo meũndavya. Na ngavana ũũ na mũnini wake Francis Mwangangi nĩ kana ĩtambya ĩmavikĩie kwosa kwongelanga ũtalo wa ene nthĩ ala methĩĩtwe maikwata ũtethyo wa mbeũ ĩvindanĩ ĩvĩtu. The last 10 years, maybe no manengaa mainengana. Na nĩenda nĩkorektiwe kana nĩ ũneeni wakwa ũlũngwe. Ndiasya kana ngavana waitũ twekalie nthĩ, asya newe report ya andũ ũndũ kĩla ward ĩnengawe mbeũ. Na report ĩla yookie, tanengiwe taiwe kĩla county government ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩyĩka nĩ kĩla ward mpaka mandũ andũ 374 manewe mbeũ. Na kwongelanga ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ onthe ala avinyĩĩe vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakwata mbeũ ya ũvanda. Nongela mbeũ, nasya mbeũ tũnenge kĩla ward andũ ala avinyĩĩe 1500. Amwe na atongoi angĩ ma kaunti ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmamenyana kwatha mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa inyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu kwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte, na mũno mũno ene nthĩ ala mavikĩe na ũkũnĩka mũno nĩ nzaa na mũnyao mwingĩ na ũtethyo ũla ũkwĩthĩwa umĩte kwĩ silikalĩ nene. Nĩnambĩĩsye ũmantha lĩu ndyũka Masakũ, tĩnonekana ithyĩ tĩ athwii. Nũkũelewa? Na kwĩ andũ maithĩnaa. Ĩla nĩnaendie mũkutanonĩ na Deputy President, nĩnamwĩie, "Stop. Aa onthe mũũnengane, Masakũ yĩva? Kĩtui Makueni nĩkũnengwa lĩu, Masakũ yĩva?" Neewa nĩtevatangie kwa asa nini, andũ ala matembelewe na kyaũ? Ala matembelewe na thĩna, namwĩa nĩwĩsĩ ũndwĩka deputy, ĩlika ngalĩnĩ nĩnakũtembea Masakũ, ti elĩ nĩ kenda wĩyonea na metho. Ambĩa Wavinya nĩngũkombola, nĩtũngĩiw'e. Lĩu ũkuma kwa national government, ũke wa kwambĩlĩlya nĩ kenda tambĩsye ũnengane. Gavana Mwandu Wavinya nĩwamenda atongoi onthe kauntinĩ ya Masakũ kũendeea ũthũkũma me mũamba na kwĩw'anĩa nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na mũno mũno maminista ala we ũvikĩie na kwolota na mekwĩthĩwa maithũngũlũlwa o matukũ mavũthũ mokĩte. Ũu w'onthe ũikwatwa mbau nĩ mũnini wake, Francis Mwangangi, aiweta kana kũkwatanĩa na kwĩw'ana nthĩnĩ wa athũkũmi now'o kũtonya kũuna mwene nthĩ wa kaunti ĩno ya Masakũ. Nyie kĩla nĩnatavisye andũ na ma MC na kĩla mũndũ, nyie ndienda kĩneene. Yo mwĩsĩ nyie nĩ mũndũ wa mũuo. Na ma MC nĩtĩnew'anie nesa, twĩthũkũma ĩmwe, o na DG wakwa, na county commissioner, na andũ make, o namo tũthũkũme nesa. Nĩ kenda Masakũ yĩke ata? Yĩende mũsyĩ wĩ kĩneene ndũendeea. Ũsu nĩw'o mwelekeo, na no mwĩw'a kũndũ kũngĩ ta kũu me nũndũ kũendete. Gavana ekile ayĩũngama o meamwe makatoroka. Ũũ e namo vaa. Nũndũ nĩmeũnengane ndaĩa, mekalĩte mĩvango ithyonthe, mekalĩte me maeteko me vamwe. Ũu wĩtũ ũla ngwenda umya nĩ ku, kwoou kwa ngwatanĩo, timu ĩtĩ vamwe, nĩ kana tũsolve mathĩna ma mwene nthĩ, nĩ kana wĩsethĩa nake mwene nthĩ watetheka. Na mimi niliwaahidi kama gavana wenu, mkinichagua kama gavana, nitafanya kazi na nyinyi, na mimi nitakuwa nikifanya yale nyinyi mnataka, sio yale gavana anataka. Safari tumeanza, tutatembea pamoja. Yu twĩ vamwe, mũkatethekela kwĩ andũ maitũ. Na mwaema ũtethekea kuma, ethwa twavĩtĩlye vu, tyo ĩvĩtangya na tĩivĩtya Ngai e naitũ. Kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kwĩtana mwene nthĩ na nzaa na yũa yingĩ ĩla ĩendee na ũmwĩkũmbĩla. Vaililikanwa kana ene nthĩ aingĩ no kwĩthĩwa mate na ũkwati wa ũthooa mbeũ, maendee na ĩyũmbanĩsya mbua ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kua o matukũ mavũthũ mokĩte. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kĩla mwaka, mũtitũ wa nyamũ wa Kyũlũ ũvĩsaa nĩ myaki ĩla yĩkĩkaa ta yumana na ene nthĩ ala mendaa kũtwaĩĩsya ndĩthya na nzyĩma katĩ wa maũndũ angĩ mũtitũnĩ ũũ, vala yu ene nthĩ ala mavakanĩte na mũtitũ ũũ makũlw'a maekane na mũtuo ũũ na kũsũvĩa mũtitũ ũũ, ũla nĩ umo mũnene wa nthongo na sya mbũsĩ na ũsũvĩo wa nyamũ sya kĩthekanĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ovisaa wa maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ kaũntĩ ya Makueni, Nicodemus Kĩvindyo, ũla aineena na aandĩki ma maũvoo waweta ĩtambya yĩĩ ya kũvĩvya mũtitũ wa Kyũlũ ta yĩkĩĩte mũisyonĩ mũnene thayũ wa nyamũ mbingĩ sya kĩthekanĩ ila itũaa vo. O ĩngĩ aiweta ta kĩndũ kĩmwe kĩsukumĩĩaa nyamũ ii kũthama kuma Kyũlũ na kwambĩĩsya kũnyamasya ene nthĩ mawĩkalonĩ moo. Ken Mũlinge ena maũvoo aa. Yĩĩ nĩyo yĩthĩĩtwe yĩkinya ĩvinda ya thano ya kĩla mwaka mũtitũnĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Kyũlũ, ũla wĩ mũvakanĩ wa kaũntĩ ya Makueni na ĩla ya Kajiado. Myaki ĩĩ na ĩla umo wayo wĩthĩĩtwe wĩkalaa ta kĩvinya kũmanya yĩvutha nyeki ĩla yaĩle kũĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na kũvutha mĩtĩ kũu ĩtĩte ng'alata na ĩtina. Vala ũkunĩkĩli ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkwa kwa kavinda yu kũkonya umo wa myaki ĩĩ ũyonany'a ta yambĩĩwe nĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni na ĩla ya Kajiado ala matũanĩe na mũtitũ ũũ wa Kyũlũ. Kĩeleelo kyoo kĩnene kĩmo kũkwata ũthei wa kũlika mũtitũnĩ ũũ kũtwaĩĩsya ndĩthya ya indo syoo na nzyĩma katĩ wa maũndũ angĩ ala me ũvathũkanu na mĩao. Nicodemus Kĩvindyo awete ĩtambya yĩĩ ta yĩmwe yĩendee na kũsukumĩa ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ ma isio ii na nyamũ sya kĩthekanĩ ila siũlasimĩka kũthama kuma kĩthekanĩ kĩĩ ikĩa mwaki na kũvuthwa kwa ũĩthyo woo. Andũ maitũ o asu, in the process, maisyĩma, kana in the process, mayĩka illegal activities within our protected areas, nĩmeũkwatya myaki vaa kĩthekanĩ. na asu Amasai nĩmeũkwatya myaki. Na myaki ĩno nĩkwongela human wildlife conflict kũũ kwitũ, nũndũ ĩla mavĩvya kĩtheka kyũkyu, ĩmaanisha lĩu wa nyamũ sitũ sya kĩtheka nĩwaoleka, na makao ma nyamũ sya kĩtheka nĩmaoleka. Ĩmaanisha kana maumaalũka, syumaalũka mbingĩ kũũ nza, na syumaalũka kũũ nza, syũka kwĩthĩa andũ meĩmaa, andũ maĩthĩtye, ethĩwa nĩ mĩnyambũ, no ĩthĩwa nĩtwakwata predation level yongeleka, nũndũ predators nĩsyukumaalũka nza, nzou nĩsyukumaalũka nza na other herbivores. Ĩmaanisha kana syoka syethĩa andũ maĩmaa, especially along the Athi River, wĩsethĩa nyamũ isu nĩsya invade farm sitũ, na human wildlife conflict yongeleka. Kĩthito kya kũthamya ene nthĩ kuma mũtitũnĩ ũũ wa Chyulu myakanĩ ya 1980 nĩ kana kũola wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko, na o ĩngĩ kũsũvĩa mũtitũ ũũ na ũla nĩ umo wa nthongo sya kĩw'ũ kĩyoneka kũtulwa nĩ myaki ĩĩ. Kĩvindyo ĩwetaa ethĩwa myaki ĩĩ nĩkũendeea, mawĩthyũlũlũko ma mũtitũ ũũ ta mekwanangwa, kũsukumĩa kũng'ala kwa nthongo ii na o ĩngĩ kũsukumĩa ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya mũtitũ ũũ, ila ikalasimĩka kũtambũka mawĩkalonĩ moo iimantha kĩw'ũ na ũĩthyo. Chyulu nĩ water tower kũũ kwitũ. Mbũsĩ ila syĩ kũũ Kibwezi, three quarters ya mbũsĩ ila syĩ kũũ Kibwezi East, name them, Kambu, Mũtitũ wa Ndei, Thange River, Umani Springs, syonthe syumĩte Chyulu National Park. Na tũka conserve Chyulu National Park, wĩtha ta conserve livelihood yitũ. Nũndũ twakosa kĩw'ũ, tĩtha takosa livelihood. Na ĩla twongela kĩw'ũ kũũ kwitũ, na twa multiply water levels kũũ kwitũ, na mbũsĩ sitũ syongeleka kĩw'ũ, andũ maitũ nĩmaĩma kũũ mbũsĩnĩ, nĩmongela livelihood, na metha me busy, mayĩ involve na bushmeat trade, but they will be busy in their farms, producing food for their families and for sale. Kĩvindyo ĩweta ethĩwa syĩko ii nĩkũendeea kwa myaka ĩngĩ, kĩsio kĩĩ ta kĩ mũisyonĩ wa kũkũsĩĩa mũnyao mbeange kumana na ũvĩndũku wa nzeve. Ũkũlyo wĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kwĩvatangana na mũtuo ũũ nĩ kana kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma mũtitũ ũũ, na ala nĩ amwe masukumĩaa isio ii kũkwata mbua. Kũu nĩkũlasya andũ maitũ so whether nĩ ma disease kwĩthĩa matonya kũkwatya myaki vaa Chyulu. Ataalamu methĩĩtwe maiweta ethĩwa vayĩ matambya ma mĩtũkĩ mekwoswa kũũngamya myaki ĩĩ ya mũtitũ wa Chyulu. Kĩĩ nĩ kĩmwe kya kĩsio kĩla kĩkũkumbĩlwa nĩ ũvĩndũku wa nzeve na syĩko sya ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ kũendeea. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũlango, Kitui kya Katĩ, Peter Mwanza, nĩwambĩĩsye walany'o wa kũkitana na mwoo wa kĩw'ũ wodinĩ ĩsu, vala wambĩĩsya ndambũka sya kũthiana nthongo sya kĩw'ũ ila syĩ wodinĩ ĩsu ya Mũlango. Aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kũtambũka vamwe na maovisaa ma kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kuma mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kĩsionĩ kya Kathũngũ kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Katũlanĩ, Kitui kya Katĩ, Mwanza nĩwakũlya silikalĩ kũlekya ilovia sya mĩtũkĩ kana emergency funds kũtetheesya kũsyũkya masilanga na nthongo sya kĩw'ũ nĩ kana kũvetanga na ene nthĩ na kũthi mũendo mũasa maimantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Peter Mwanza, MCA wa wodi ya Mũlango, nĩwaweta vata mũnene wa kũkitana na mwoo wa kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ ya Mũlango nĩ unĩko mũnene kwa makili ma ene nthĩ. Mwanza nĩ ũla wambĩĩsya ndambũka sya kũthiana masilanga na nthongo sya kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ, na mũno ila syakwamie na syĩthĩĩtwe ite na ũtethyo kwĩ ene nthĩ, ĩtina wa kwĩthĩa syavũlw'a nĩ mathĩna na kũkwama, vala wakũlya ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũlekya ilovia no kana kũkitana na mwoo wa kĩw'ũ. Twĩ suo, nĩnatembea na maofisa ma kĩw'ũ kuma ovisinĩ wa kaunti wa Kitui, na ithyĩ andũ ma Kitui nĩtwĩsĩ thĩna mũnene witũ nĩ kĩw'ũ. Twĩ suo nĩnoka vandũ vetawa Kathũngĩ, na noka ũtũi wa Kathũngũ, vala ve na Kathũngũ borehole, nĩ kenda nĩmanye kĩw'ũ kĩĩ kĩtonya ũkũnwa kyathengeeswa mwene nthĩ ata. Mwanza aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ ma Kathũngũ, ala nĩmo methĩĩtwe mesyaĩĩsya ndovoi ya Kathũngũ na ĩla ĩthĩĩtwe ĩ unĩko mũnene kwa makili ma ene nthĩ, ĩtina wa kwĩthĩa ĩinengane kĩw'ũ isionĩ kauta sya location ya Kathũngĩ. Nyie ta nĩ MCA, nenda ũ make sure nĩnola speed ĩsu ya andũ kuma vala uma vandũ vaasa oke kũtava kĩw'ũ vaa. Yu nenda ovisi wakwa kwĩsĩkĩla vala ve ovisi wa gavana na maovisi ma Kitui ma kĩw'ũ. Kũu nĩngũkũandĩka proposal nzeo nĩtwae ovisinĩ wa gavana, nake enenge mĩio nũke nĩmũthũkũme. Ene nthĩ nĩmaelesya mathĩna ala methĩĩtwe maikomana namo ĩtina wa kwĩthĩa kĩw'ũ kya ndovo ii kĩkũnawa na masini ila ithĩĩtwe iitũmĩa mauta, na ala methĩĩtwe mayambatya mathooa kĩla ĩvinda nĩ ũkũno mũnene kwoo. Nasya ninyie chairman wa mboo ĩno ya vaa Kathũngũ. Ĩũlũ wa masini ĩno ĩ vaa Kathũngũ, ĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ, nĩkũtũthĩny'a vyũ. nũndũ nĩ yakũna mwaki nĩkũvoa mana. Kwoou tũũmakũlasya kwa ndaĩa ũndũ vatonyeka kana nĩmatonya kũtũetee sitima kana sola. Nũndũ wa thĩna wa mauta, kĩla kyumwa ĩthooa mauta 7,000. Na wĩa ũsu ndwamba ũtonyeka ĩtĩ vakuvĩ kũkĩlya moko. Nĩtawa David Mũthoka wa Kanyolu, nĩ katika borehole, nĩ treasurer. Mbesa ila syonthe twonekaa, syonekaa vaa, syonthe twĩkaa kũthooa mauta, vai ũndũ ũngĩ twĩkaa. Yu tũkũlasya mheshimiwa nĩweeka nesa, atwĩa nĩwambĩĩa wĩa, na itw'ĩ tweew'a mũyo kabisa. Ĩngĩ nĩmaweta kwĩthĩwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũvika ndovoinĩ ĩũ kũmantha kĩw'ũ, vena vata wa silikalĩ kwongeleela nthongo sya kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ ya Mũlango. Kĩw'ũ kĩĩ kyoswe kĩtwawe Kathũngĩ, na kyauma Kathũngĩ kĩkyoka kĩtwawe Mĩthongo. Na nĩtũũmakũlasya kwa ndaĩa, ethĩwa nĩvatonyeka naitũ Nzũngũnĩ, tĩtovowe ndovo yitũ ku Nzũngũnĩ, nũndũ naitũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Mwanza nĩwamekĩĩthĩsya ene nthĩ aa nũkũsukumĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũete sola ndovoinĩ ĩĩ kũtetheesya ene nthĩ aa kũkũna kĩw'ũ na kũolanga ngalama sya kũthooa mauta ma masinĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩithũkũma ndovoinĩ ĩĩ. Aivu nene ũkĩw'a sivitalĩ ĩingwa kĩw'ũ, na ve mũitu wendie ũsyaĩa sivitalĩ ĩsu. Nĩ aivu nene mũno katika kaunti ya Kitui kwĩtũka maũsivitalĩ maingwa kĩw'ũ. Kwoou nyie katika ũthũkũmi wakwa, nĩngwĩkĩa vitii na ngĩkwata ngavana, na ngĩkwata ma MCA angĩ tũvĩtũkĩthye project ila itonya ũtethya mwene nthĩ, ta project ya kĩw'ũ, ta project ya kĩsomo, project ya ũiiti, na ya ũĩmi kana agriculture. Mwanza nĩwaweta maũndũ ma ũĩmi makokĩla ethĩwa mũao wa kĩw'ũ ũkathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte vaa kauntinĩ ya Kitui, aiathana kũthũkũma kwa vamwe na silikalĩ syonthe, no kana kũtetheesya kũmina mũao wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Kathũngũ, ĩla ĩ Kitui kya katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma mũsyĩ wa Mombasa yu mena ũtanu ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwambĩĩsya walany'o wa kũthesya isio kĩvathũkany'o ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ kĩko kingĩ kuma alika ovisinĩ mwai ũmwe mũvĩtu. Nassir ethũkũmana na nzama ĩla woolotile ya kũthĩnĩkĩa mawĩthyũlũlũko na ĩtongoew'e nĩ mũnini wake Francis Soya nĩ kana kũthesya mũsyĩ ũsu wa Mombasa. Angelina Musee ena livoti. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ambĩĩsye mũvango ũũ mwainĩ mũvĩtu vala waseũvisye komitii yĩ mwanya ya maũndũ meũkonĩa mawĩthyũlũlũko na ĩla yĩũngamĩĩtwe nĩ mũnini wake Francis Thoya nĩ kana kũthesya mũsyĩ wa Mombasa. Kidogo nipate hiyo. Ene nthĩ yu mena ũndũ wa kũtana ĩtina wa isio mbingĩ na ila inaĩ na kĩko kingĩ kũthesw'a vala Nassir wambĩĩsye na kumya mwĩao wa isio ila itaĩlĩte kwĩkw'a kĩko kũvingwa na kũthesw'a vala. Mũvango ũũ wambĩĩsw'e na kĩsio kya VOK kĩla kĩ ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Malindi, sub-kauntinĩ ya Nyali, makavũlĩ ma Manyimbo ala me Chuda, sub-kauntinĩ ya Mvita, na wiki ũyũ avikĩĩe kũthesya kĩwanza kya Kadongo na kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ. Kitu cha kwanza, takataka hizi zimetuhangaisha sana, kwa sababu hata hizi matairi unaona huku ilikuwa imepita mpaka imefika uwanjani, mpaka watu wanatuuliza tufanye nini. Lakini ninashukuru Mheshimiwa Abdulswamad na timu yako kwa kutuondolea hizi takataka. Hata mnapoona kazi inaendelea kumalizia, hapa kulikuwa mlima, ulikuwa huoni kule barabarani. Swala la taka limechukua muda mrefu sana, hata karibia miaka 5, tangu tu, hata kabla election kulikuwa na taka limejaa hapa sana. Biashara zimekuwa haziendi kwa sababu ya hiyo taka. Hata tumeshukuru vile taka zimetolewa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Gavana. Tumeshukuru sana gavana na MCA wa hapa Mjambere, wameshirikiana mpaka wakaamua kutoa hizi taka. Nĩ kana kũĩkĩĩthya kana isio ila iminĩtwe na kũthesw'a na kũvingwa syĩnasyokewa kwĩkw'a kĩko ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩĩe kwĩkĩa malany'o me mwanya ta kwosewa matambya ma kĩ-mĩao kwĩ ala makũkwatĩkana mayaĩkya kĩko isionĩ ila itaĩlĩte. Ile kitu tungeomba kwa upande wa kuzuia takataka zisimwagwe hapa ni ile sasa mheshimiwa aje wakae na Abdulswamad kama gavana wa kaunti, waweke zile vitu zinaitwa pipa za kuweka taka pale hapo mahali vile wamesafisha, wasiregeshe tena kumwaga taka hapo. Kwa hivyo tunaomba pia serikali ya kaunti tuwekee mikakati. Kama kuna mtu atakuwa anamwaga takataka hapa, achukuliwe hatua nzuri kabisa, iwe funzo kwa watu wengine. O na ũu wĩ vo, kwĩanana na Nasir, ve na vata wa ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana mainaĩkya kĩko mawĩthyũlũlũkonĩ moo, na mũno mũno mĩsyĩnĩ kwoo, nĩ kana kwona kana thĩna ũũ wa kĩko na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩte kaunti ya Mombasa kwa kĩlungu kĩasa nĩwathela vyũ. Tatizo sio kuwa hakuna sheria, tatizo ni kuwa tumekuwa hatufuati zile sheria, na hizi sheria si za kumuumiza mtu, lakini ni kuboresha mji wetu. Lakini kitu mimi ningetaka kuwasihi watu wa Mombasa ni kimoja tu. Mji wetu huu wa Mombasa ni wetu sote, si wa Abdulswamad, si Francis Toya, si mawaziri. Tuna jukumu la kufanya mji wa Mombasa kuwa msafi. Kwa oyu, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyĩendee na kũthũkũma yĩ mũamba na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o, yĩvyo ngwatanĩo ya atandĩthya kana Chamber of Commerce ũvonge wa Mombasa na mĩvĩa ya kĩmbene kũambĩĩsya mũlati wa kũalyũlya kĩko kĩĩ nĩ kana kĩseũvye syĩndũ ila itonya kũmauna ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩsio kĩnene kya kwĩkya takataka kya Mwakirunge sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ. Niwashukuru wanabiashara, the National Chamber of Commerce, kwa kujitokeza. Ni ishara nzuri kwetu kwamba tunaona na mapema wanabiashara wameanza kushika uongozi wa Abdulswamad na mapema wanataka kushirikiana naye. As the private sector, we have decided we should not only point out the pain points that affect all of us, but as His Excellency has said, Mombasa belongs to all of us. We should also come forward and offer what we can to support this administration. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ tũikwatya kana onamo magavana ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmeosa ĩtambya yu kũĩkĩĩthya kana onayo mĩsyĩ yitũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyeethĩwa ĩ ntheu ta mũsyĩ ũsu wa Mombasa. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Nĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke vau. You apart from pathway yu na, you know, andũ angĩ still nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwaa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka sũlũ. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kambuni ya Iwara Mabati Factory Limited nĩendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi, Paul Wanyonyi, nĩwamenda ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe kavindanĩ ka kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui na mataaĩsa kũĩvwa ngalama maĩkĩĩthye masyĩtwa ala maandĩkĩthisye ĩvindanĩ ya kwoswa kwa itheka ii nĩmekũendany'a na masyĩtwa ala mena nzama ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma itheka vaa Kenya, NLC, nĩ kana matonye kũĩvwa. Wanyonyi eweta kana ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe na mataaĩsa kũĩvwa kumanĩte na masyĩtwa ala maandĩkĩthisye kavindanĩ ka kũseũvw'a kwa lelũ kũema kwĩtha mayĩendany'a na mavalũa ma itheka ala mena nzama ĩsu ya itheka. Josephat Mũsyĩmi ena livoti ĩĩ. Ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe kavindanĩ ka ũseũvya wa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui na mataaĩsya kũĩvwa ngalama, nĩmendeka kũĩkĩĩthya masyĩtwa ala maandĩkĩthisye ĩvindanĩ ya kwoswa kwa itheka isu nĩmeendany'a na rekodi ila syĩ na mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma itheka vaa Kenya, NLC, nĩ kana matonye kũĩvwa. Nĩ ũkũlyo ũla waumwa nĩ Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi, Paul Wanyonyi, vala waweta kũema kũĩvwa kwa aingĩ ma ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe kumanĩte na masyĩtwa ala maandĩkĩthisye ĩvindanĩ ka ũseũvya wa lelũ, kũema kwĩtha maendanĩte na mavalũa ala mena nzama ya itheka vaa Kenya, NLC. Wale watu ambao ardhi yao ilichukuliwa under the compulsory acquisition program na lazima walipwe. National Land Commission nafikiri imejaribu, imelipa watu kadhaa, na mara nyingi hawa watu wenye hawajalipwa mashamba yao yako na issues. Kuna mashamba ambayo hayajafanyiwa urithi, succession. Unajua title deed ama namba hiyo iko kwa jina ya mtu mwingine, sasa inachukua muda kidogo. Lakini ni jambo ambalo sisi tuliwasilisha, nikiwa tu mgeni hapo tuliwasilisha, alafu mtu wa National Land Commission mwenyewe akatuhakikishia ya kwamba pesa iko, lakini kuna hizo issues za hiyo. Kwa hivyo familia zikae zisuluhishe hiyo maneno, alafu wengi wataweza kulipa. Kavindanĩ kau, Wanyonyi o ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ ya katĩ yĩ ngwatanĩo na ĩla ya kaunti ya Makueni nĩmaseũvisye nzama ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma nza kauntinĩ ĩĩ, vala waweta kwa oyu makivu na anini moo ta manengiwe kĩvalũa kya kũsisya na kũandĩkĩthya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe mũno nĩ nza sub-county ĩĩ ya Kibwezi, o ũndũ ũmwe na kaunti ya Makueni kwa jumla, nĩ kana ene nthĩ matetheka na lĩu wa ũtethyo wamina kũvika. Nataka nimalizie jambo ambalo ni mzito na limetajwa hapa, mambo ya ukame na njaa. Hili ni jambo ambalo limetambulika na kaunti yetu ya Makueni, sisi tukiwemo, ni kati ya zile kaunti hata za kwanza kabla ziongezewe hizi zingine, tulikuwa kati ya zile kaunti 23 ambazo zilikuwa na hali mbaya na zinahitaji msaada. Kwa hivyo kuna juhudi ambazo zinafanywa, na nafikiri ilikuwa Jumanne ya wiki iliyopita ambapo ilikuwa Jumanne ya wiki hii ambapo county commissioner na nafikiri mwakilishi wa gavana waliweza kukaa huko Wote na wameweka mbinu ya kwamba kuna chakula ya relief food itakuja. Kwa hivyo saa hizi kuna structure mzuri na tayari sisi tulikuwa tumetask machiefs wetu, at least wametupatia watu ambao wanahitaji, na tuko na idadi yao na tunaipresent kwa county steering group ili wakaweze kuambia ya kwamba chakula ikija ikuwe coordinated. Tunafanya hivi kwa sababu hatutaki juhudi za huyu mmoja, mtu anapeana chakula huku mwingine hapa, na pengine tunapea tu mtu mmoja. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Ũkunĩkĩli yu wĩonany'a kana mũtandĩthya George Mwangi anakũniwe na kĩndũ kĩtuvu mũtwenĩ wake na kũtuma atiwa nĩ thayũ. Ũũ wamanyĩkana ĩtina wa mwĩĩ wake kwĩkĩwa ũthĩnzi, ĩseso yĩla yatwaĩĩw'a nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kenyatta University, vala kwĩanana na ndakĩtalĩ mũnene wa kwĩka ũthĩnzi mĩĩ ya akw'ũ wa silikalĩ Johansen Oduor, nĩ kana Mwangi nũnatataa kwĩsiana na ala manamũwaie ĩtina wa syaa syake kwoneka syĩ ndũlĩkangu. Mwangi anaĩ mũũme wa mũteti ũmwe kuma kaunti ya Kiambu, Gladys Chamia, na vala aineena kana veĩ na ngusanĩsyo vau mbeenĩ ĩũlũ wa nũũ waĩlĩte kũnewa mwanya wa mbee ĩsesonĩ yĩĩ, syĩvo syana sya Chania na mũsyĩ wa Mwangi. Mwangi aligongwa kutoka nyuma na chuma ama na kitu blunt, na amegongwa mara kadhaa. Sisi kama familia tutangojea uamuzi wa serikali, lakini tungesihi serikali itupe justice kama familia. Na tumejadiliana tukaona tumefikia wakati wa kupumzisha huyo mwili. Hakuna vita katikati ya pande ya Mwangi na pande ya Gladys. Tumesikizana na tukasema twende tukae kama familia, tujadiliane, tuone siku ya kuzika Mwangi. Tukijadiliana ni kuenda kufanya mazishi. Ni naitwa John Kinuthia, brother ya Mwangi, na nimekuja hapa KU. Nimeona mambo imeendelea mzuri kutoka kwa daktari, DCI, na nimepewa value permit ya kuzika Mwangi. Ni daktari ametuambia amegongwa kichwa na hii kidole yake. Mimi nimetoseka kulingana na daktari vile amesema na kuona DCI, hii mambo amepeleka mzuri sana. Wanafuatilia sana. Mainyiva amanyĩw'a 50 ma sukulu sya sekondalĩ ungu wa ikundi kana ikundi ya Amani maikwatĩw'a kũkĩlya kĩvevelo kya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa masindano ma kumya ũneeni kana debate ma nthĩ sya Africa, ala makethĩwa nthĩ ya Africa ĩtheo kuma matukũ 12 nginya matukũ 18 ma mwei wa 12 mwakanĩ ũũ. Ũũ nĩ ĩtina wa amanyĩw'a aa kũsinda mathaũ ma Africa yumĩlonĩ wa sua, ala manatwaĩiw'e nthĩ mũtũi ya Tanzania, vala sukulu 10 ineekonisye na sukulu wa Saint Thomas, kaunti ya Kilifi, watongosya ũatĩĩwe nĩ Sigalame Boys kuma Busia na Ribe Boys kuma o kaunti ya Kilifi, woosa namba itatũ. Learning institutions, and through an invitation of Tanzania, the students from various schools in the country have been out there to debate with other students in East Africa. Actually, with Amani Club, we normally have a debating championship across the country. It has really given us the urge of becoming leaders, because most of the motions that we were competing, they were conducting, like, they were talking about the future of us. They were talking about the reality of today. So it has given us the ability to know, like, for example, the first motion that talks about the legacy of Mwalimu Nyerere and Nelson Mandela. It has enabled us to know the characters of our leaders who took part in the previous life. It has enabled us to understand that even us, we can be leaders who can achieve many things, because we realized Tanzania people, they really appreciate Nyerere. Even though he's not here until today, they really appreciate him until today. We thought that we would have an easy time competing with them since they are fond of talking in Kiswahili, but we were shocked. They have fluent English. In fact, they are even competing us, and we were shocked, and we learnt a lot about them. Yeah. We've learnt a lot. We've been inspired. We got exposure to them that we are deeply, deeply grateful for, and we are very humbled for this opportunity.